Iha tinan 2015, Ministériu Edukasaun hahú implementa Kurríkulu Nasionál Baze foun. Tanba ita rekoñese katak kurríkulu ne'e ezije pedagojia modernu no ativu ne'ebé sei fó ba profesores, ho ida-ne'e, iha tinan 2016, ho apoiu husi Governu Austrália, Ministériu Edukasaun kria programa apoiu ba lideransa, mentoria no aprendizajen, koñesidu ho naran ALMA. Atu tulun profesór sira kona-ba sira-nia koñesimentu iha área pedagójika no implementasaun kurríkulu diretamente iha salas de aula. Oras ne'e, programa ALMA la'o ona iha territóriu tomak iha Timor-Leste, no hala'o servisu hamutuk ho ensinu báziku públiku sira hotu. Liuhusi programa ne'e, konsege fó formasaun no apoiu diretu ba dirijente eskolár sira, liuliu ajuda sira atu hadi'a prosesu ensinu-aprendizajen ho kualidade, liuhusi hala'o observasaun iha salas de aulas. Profesores no dirijentes hetan formasaun liuhusi grupu traballu profesores ne'ebé fó biban ba sira hodi halo reflesaun no mellora sira-nia prátika profisionál. Tinan ida-ne'e, Ministériu Edukasaun foka ba hadi'a liután kualidade no perísia programa ALMA nian hodi fó apoiu ho másimu ba eskolas públikas sira, ho nune'e sira bele oferese edukasaun ho kualidade aas ba estudante sira hotu. Tan ne'e, husu ba profesores, líderes eskola, inspetores eskolár, superintendentes, diretores Servisu Edukasaun Munisipál, Diretór Nasionál Ensinu Báziku, no komunidade edukativu tomak atu koopera ho di'ak no aproveita ho másimu programa ALMA hodi bele hadi'a liután kualidade ensinu báziku iha Timor-Leste. Australia is committed to supporting improved learning outcomes for all children in Timor-Leste. We know that access to quality education has lifelong and positive impacts. To achieve this, we have been supporting the Ministry of Education to implement your ALMA program since 2016 across 10 municipalities. This is a really important program. It focuses on supporting school leaders and teachers to improve their knowledge and their practice. And in turn, that should help to improve literacy and numeracy skills for the children of Timor-Leste. Parabéns, congratulations to the Ministry and the teams from Partnership for Human Development and the World Bank for your work. This program achieved national coverage this year, which is a truly impressive milestone. We look forward to continuing to work with the Ministry as part of our ongoing partnership. Obrigada barak. Influénsia hosi ALMA ba ami ne'e mudansa boot tebetebes, primeiru ba manorin sira. Mentór sira sempre halo ZTP, ZTL, ba ZTL ba lideransa sira, ZTP ba manorin sira. Mentór sai hanesan apoiu ba líder eskola sira, hodi halo observasaun sala aula no identifika difikuldade saida de'it manorin sira enfrenta iha sala aula. Sira mós bele hatene halo operasaun de tableta, oinsá asesu planu lisaun iha tableta laran, oinsá sira mensajen husi kanál de konversa ba nivel agrupamentu to'o iha nivel nasionál. Manorin sira uza kurríkulu ne'e ho di'ak tebes. Liuhusi sira-nia kriatividade sira, através de husi akonsellamentu husi mentór lokál sira, sira hamosu ona sira-nia kriativu hodi dezenvolve iha prosesu implementasaun planu lisaun. Ho ida-ne'e dala ruma líder balu gosta, dala ruma sira telefone ita. Sira kontaktu ita, mentór, bele mai ajuda, ha'u hakarak kontinua observa. Entaun ita mai apoiu, halo observasaun sala aula, depois akonsellamentu, depois seluk tan. Buat ne'ebé ami la hatene, ami fleksibel ho ami-nia mentór tanba nia sempre mai vizita ami. Nia mai kada semana, buat ne'ebé ami la komprende ami husu. Ami terus hamutuk para hotu-hotu bele la'o di'ak. Se lae ami la hatene, labele taka an. manorin sira interese liu mak atividade ZTP. Atividade ne'e la'o bainhira ami identifika problema sira liuhusi observasaun sala aula. Observasaun sala aula ne'e la'ós mentor de'it mak halo, maibé hetan observasaun husi lideransa eskola. Iha tempu GTP mós, ami hato'o ami-nia difikuldade sira-ne'e ba iha ami-nia lideransa sira, ami-nia na'in mentor, ami-nia feto potensiál, ami-nia koordenadór, ho ami-nia diretór adjuntu sira. Interese ba kurríkulu, entaun sira gosta lee. Entaun se kuandu sira lee ona, entaun buat hotu-hotu ne'e iha kurríkulu laran. Ita ko'alia kona-ba komponente esensiál sala aula, hada'et ba kantinu sira, iha kurríkulu ne'e iha hotu. Entaun iha ne'ebá bainhira sira lee, aumenta sira-nia koñesimentu, entaun dala ruma sira na'in rasik halo. Programa Alma ida-ne'e nia di'ak, nia fó mentoria, oinsá hanorin manorin sira badinas atu prepara aula, liuliu materiais didátika sira. Nia hanorin manorin sira oinsá atu halo jestaun ba ninia sala de aula. Nia hanorin manorin sira oinsá atu prepara komponentes esensiais sira iha sala laran. Aprende kona-ba literasia portugés, literasia Tetun, matemátika, siénsia sosiál, siénsia naturál, arte kultura, edukasaun fízika, no relijiaun. Ha'u gosta liu mak matemátika tanba ho matemátika ha'u bele sura buat oioin hanesan mais, menus, divizaun no multiplikasaun, depois bele rezolve problema. Antes programa Alma ne'e iha, dezafius barak mak profesór sira hasoru. Primeiru kona-ba pedagójiku, segundu kona-ba oinsá atu jere jestaun di'ak, liuliu ba prosesu aprendizajen. Manorin sira ne'ebé mak uluk la iha koñesimentu hodi halo preparasaun di'ak ba planu lisaun sira, mas depois de prezensa Alma ninian, komesa halo ona mudansa. Halo mudansa, sira bele komprende ona katak oinsá ita bele prepara planu ida ke di'ak atu bele tama ba hanorin iha sala sira. Ha'u aban-bainrua boot hakarak sai profesora.